Helo, fy enw i yw John, a rydw i'n creu Cymraeg yn blwyddyn 6, Ysgol Dafydd Llwyd. Cofiwch chi siarad Cymraeg trwy chwaraeon, fel pryd ti'n cerdded, amser cinio i cael dy bwyd, pan ti'n rhedeg i chwarae pêl-droed, pan ti'n chwarae rhwgbi i dweud i nhw pasio i ti, pryd ti'n fynd i wneud pêl-fasged efo ffrindiau, a pryd ti'n fynd i chwarae pêl-droed efo ffrindiau. Cofiwch chi siarad Cymraeg trwy chwaraeon,